Окоп чавасси питӗ пӗлтерӗшлине пурте ӑнланнӑ. Пӗтӗм вӑй-хала парса ӗҫленӗ. Тӑшман пирӗн пата ҫитесрен питӗ хӑранӑ. Етӗрне районӗнчи Хурамалӑх ялӗнче ҫуралнӑ Феодосия Ивановнӑн асаилӗвне Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вулама пулать. Унта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа «Чӗмсӗр чикӗ ҫӗклекенсем» сӑнӳкерчӗксен куравӗ уҫӑлчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Пӗрисем фронтра тӑшманпа паттӑррӑн ҫапӑҫнӑ пулсан, теприсем тылра ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш АССРӗн халӑх комиссарӗсен канашӗпе Чӑваш обкомӗн парти бюровӗ юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнчи йышӑнӑвӗпе 17 ҫултан аслӑраххисене кӑна хӳтӗлев чикки чавма илсе каймалла пулнӑ. Олег Андреевӑн ашшӗ вара вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне 15 ҫулта пулнӑ. Анчах та Тӑван ҫӗршыва тискер тӑшман тапӑнсан камӑн алӑ усса ларас килтӗр? Сӑнӳкерчӗк ҫинче ватӑ сухаллӑ асаттепе ҫамрӑк ҫын тӑраҫҫӗ. Вӗсем манӑн асаттепе ман атте. Асатте ун чухне пулса ал ҫултан иртнӗ, а атте вара 15 ҫулта кӑна пулнӑ. Ман атте ноябрьтен пуҫласа февраль 42-мӗшчен Ядрин патӗнче хӳтӗлӳ рубежне тунӑ ҫӗртре ӗҫленӗ. Каялла таврӑнсассӑн бригадир пулнӑ, кайран вара вӑрҫӑна илсе кайнӑ. Вӑрҫӑна илсе кайнӑ 17 ҫул та 3 уйӑхра кӑна. Куравра сӑн ӳкерчӗксем кӑна мар, архиври документсемпе, хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсен аса илӗвӗсемпе те паллашма пулать кунта. Хӳтӗлев чиккине эпир 2 уйӑх чаврӑмӑр. Кунтах дзотсем, блиндажсем, траншейӑсем йӗркеленӗ. Пур студент та, вӑл шутра хула хӗрачисем те, нихӑҫан та ҫӑпата тӑхӑнса курманскерсем ӑна ураран та хывмарӗҫ. Шартлама сивӗре хӳтӗлев чикки чавма ҫӑпата чи аван пушмак пулнӑ, ҫырнӑ хӑйӗн аса илӗвӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗрпӳел ялӗнче ҫуралнӑ Василий Димитриев. 80 ҫула яхӑн манӑҫра пулнӑ паттӑрла ӗҫе паянхи кун тимлӗх уйӑрни вӗсене ӗмӗрлӗхех асра хӑварма май парать. Совет Союзӗнче хӳтӗлев рубежӗсем тунӑ ӗҫсем питӗ нумай. Вӗсем, паллах, чи малтан Белоруссинчен пуҫланса кайнӑ. Унпа рубежсем питӗ нумай тунӑ. Ҫав историне питӗ нумай ҫырнӑ, анчах та чысласси пирки никам та питех шутламан, эпир республика чи малтан пуҫларӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ куравпа шкул ачисем те паллашма пултарӗҫ. Ӑна Шупашкарти тата районсенчи шкулсене ҫитерме палӑртаҫҫӗ йӗркелекенсем. Савӑнӑҫлӑ самантра аслӑ шкулпа Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа пӗрлехи ӗҫсем тӑвассине ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Салманов.